amigos, les voy a enseñar cómo pueden hacer un slime. Listo. Damos agüita en 2 vasos aquí. Agregamos en esta gomita y le echamos aquí. Y ya verás. Espera. Agregamos en esta bolsita, le echamos un poquito de esta cosa. Ahora le vamos a poner color. Echamos verde. Ay, vamos, por Dios. Vamos, slime. Esto es lo mío, dime. Vamos ya. Ahora le echamos naranja. Y por último, el verde. Echamos este pegamento a todos los colores que yo hice. A ver, un poquito. Listo. Ahora revolvemos. Ahora echamos un poquito de esto. Vamos a revolver y a divertirnos. Vamos a ver, esto va a quedar hermoso. Vamos. ¡Guau!